Jadi geus emang ti borocot orok teh Bu Sogay mah. Batur mah borocot ceurik teh oe urang mah duit. Beda nya Bu Sogay mah turunan mah ada Bu Sogay. Assalamualaikum teman-teman, punten nih saya mau cerita. Saya lagi edit video konten terbaru, tapi ngelihat obrolan di dalam video ini saya udah pusing duluan. Saya jadi blank, bingung ini video mau diapain, mau dibuat konten apa. Ya udahlah, saya mau tayangkan video ini tanpa edit, betul-betul tanpa edit. Teman-teman tonton ya sampai selesai video tepuguh tanpa editan. Tonton sampai selesai. Happy watching. Main Bu Sogay ke pasar malam jeung Neng sakali-kali. Aduh maaf ya, saya mah nggak level main di pasar malam. Saya itu kalau nggak dari mall ke mall, keluar negeri ya, keluar negeri ke mall, keluar kota. Mana Bu Kalau Sogay, bisa luar angkasa. Neng masa umur Moalnya ho luar negeri Bu teh Sogay. kawas Singapura. Oh, Nya kawas Batam, Oh. kawas Jogja, eta teh geus luar negeri eta teh. Bu Sogay cenah cek temennya naik pesawat. Bu Sogay masuk naik pesawat. Oh, atuh kan tenan we. Kumaha sih Neng macan pernah saumur-umur eta naik pesawat tuh. Naon naik pesawat naon jadina? Bahas. Napung we. Dia ngomong dia kasih. Di luar negeri teh Bu Sogay teh biasanya belanja tas meureun. Kaya. Pengen dah juga Bu Sogaynya kumaha mah. Kekayaannya Bu Sogay dari mana sih? Jadi TKW berkali-kali. Bu Sogay atuh resepna kasih tahu Bu Sogay itu bisa kaya teh kumaha gitu. Susah, Seneng. Nu ngaranna beunghar mah harus dari sananya, turunan. Jadi saya mah 7 turunan juga emang gak bakalan susah. Mau Jadi susah. geus emang ti borocot orok teh Bu Sogay mah. Batur mah borocot ceurik teh oe urang mah duit. Beda nya Bu Sogay mah turunan mah ada Bu Sogay. Tuh kurangnya geus sih komo penonton Bu Sogay abur lanjutkeun. Ieu mah jang eta we ke tengah capruk. Judulna ka capruk. Nya Bu Sogay. Batur mah nya. Batur mau ngajuru orokna. Ai. Mun urang mah nya Bu Sogay. baru lahir udah ngomong duit. Oh, pantes. Beda. Mata 7 turunan mah miskin, urang mah moal. Oh, jadi Bu Sogay teh kekayaanna teh emang tina Ti turunan. turunan, sultan bolki. Minta atuh Bu Sogay duit. Hah, kamu nggak cocok minta-minta. Kamu cocok kamu minta sama saya. Yang minta sama saya tuh bukan kamu gitu. Bu Sogay pan Neng teh arek hayang dagang etanya handphone bekas lah gitu. Modalan atuh Bu Sogay. Ih, gak pantas kamu mah kalau minta-minta duit sama saya. Ada dua. Nggak pantas saya ngasih duit buat beli handphone. Saya cocoknya buat ke luar negeri, buat proyek-proyek besar. Gak cocok saya mah ngasih modal cuman recehan begitu. Kalau saya ngasih modal itu buat proyek, buat tender, buat orang pergi ke luar negeri, bisnis di luar negeri. Masa buat kredit handphone? Pengen dagang handphone bekas Bu Sogay, jadi beli bekas dijual deh gitu. Pinjem di Bu Sogay 2 juta dah sedikit lah. Yang Bu Sogay mah beren 2 juta mah semenitnya dihabisinnya ya. Iyalah, semenit. Semenit ya. 2 juta mah banyak. Saya mah 2 juta mah cuman batuk doang. Batuk masuk rumah sakit tuh udah 2. Iya bener kan. Jom. Wah, ger alus. Ayo di asup tuh barusan asup. Ayo Wak, lagi Batuk mulai. batuk belakang ke rumah sakit aja 2 juta bener-bener ayo. 2 juta modal. Ya, tong sorry ya lain jadi Tapi dah kuat. Gila. Bu Sogay kan hayang apa?
danain atuh 2 juta modalin, dah pengen dagang handphone bekas gitu neng mah, emejang nyambung hidup kan anak 3 gitu, kumaha tah Bu Sogay? Bisa etikan keur Bu Sogay mah. 2 juta mah kan buat Bu Sogay mah gak ada apa-apanya, meren 2 menit ya. 2 juta mah buat saya cuman batuk doang aja pergi ke rumah sakit di luar negeri. 2 juta seneng. Batuk doang. Batuk. Oh, 2 juta. asem 2 juta. Bu Sogay kentut 5 juta. Aduh, Bisa modal 5 juta. Aing teh modal. batuk doang ya kan. Batuk doang teh Bu Sogay 2 juta Padang seri. mau nagain mah asup etanya hitut 5 juta ya. Sa eta 100 we atuh gitu. Hah? 100 100.000. Heeh. Atuh 100.000 we atuh Bu Sogay nya. Ongkos. 100.000 we keur ongkos. Balik. 100.000 we Bu Sogay, jang ongkos pulang ayeuna naik pulang. Bu Mami mah Sogay bisaan tadi 2 juta menta modal ayeuna 100.000 ukur ongkos. lain Bu Sogay emang tuh boga duit ya jang balik kumaha. Bogana 50.000 gitu coba yang. Bogana 50.000. Bogana Ini 50. mah teu Iya, maka terus diem. Bogana 50.000. Bogana nang 50.000. Bu Coba Sogay. duit kamu mana 50.000 ayo coba ya. Bogana nang Geus inyam ku urang, geus we bayinya mah ku urang cenah. Entong 50.000 eta we nu receh tah 10.000. Tuh, ayo dong Bu Sogay ini teh cukup 1 2 3 4 5 6 7 8 kali 2 tuh naon? 11, 2 kali 8 16, 16.000, heeh. 6 tuh bukan 16.000 kurang ke 16.000. Piraku kamu tuh punya uang dulu malu-maluin aja. Iya Bu Sogay punya. Sini coba itu. Udah tuker